magnano pongatratra za tiany za patatipatata par rapport vadinao drako za drako tiany masera tsombaranao tsy fampodianao izy tsombaranao fa vitanao devoir aminazy 24 postera ivolagnanao anao tiany ameko exemple abaka anao masera anao koa mafy marigny anao koa tegna hoe zaho anao ty ndraiky apongatratra mahazo anao ty formule ty ataova masera anao koa haiko mafy tsara be irabaka izy misaraka amin'ny vadiny masera vao misaraka anao ou bien irabaka izy mahamambana roroe possible ialany vadiny alohan'ny vadiny io handeha an-tragnonany koa mba navita 24 postera karaha anao masere azonao hono abako ndray vadiny io agny kajo lonja tsy avitany 24 postera zay fa talohany izy ho handeha an-tragnonany ho io mba navita devoir karano ary zay fikarakarany izy zegny mihitsy masera tsy sarany aminazy azonao hono koa 24 postera ho anao zay masera mba nagnano maximum de travail vadiny io alohan'ny izy ho avy fagnaranao amin'io ndraiky 24 postera anao ndraiky tsy fampodianao izy chouchou bebe zegny aranao fa tsy vadiko masava ekegna ihany zantany aty mahazo raha magnino arakaraka devoir anao baka vitanao mahazo raha normal baka anao koa mahazo raha marigny beka vavanao io mangigny tsy mikapokapoko amin'ny vadiny tsy agnandra parary fony vadiny zegny anaovany zo aminao tsy henjerinao millimetre io ampitombosa centimetre jery io fa tsy he midoko amin'ny millimetre jery jery tsy mitombo io katrehigny be io antony za tiatiany boka zaho za mahazo raha zantany aty ikegna anao mahazo raha anao tany bien sûr fa ifamody vavanao beka tsy kapokapoko amin'ny vadiny tiany tsy sarahany io zo ma tsy hainao mahasarivy za mahazo raha patatipatatana mandindiniha alohan'ny agnano raha fa anao fa chouchoufo anao fa bebe fo tavela io fa anao tsy vadiko azonao hono vadiny zay mifipiko an-tragno ambelany aby fotony loatra vadiny tsy avita ikarakara izy tsy adala loatra tsy ataony 24 postera masera fotony tsy avita ipasy lambanazy tsy avita andoky an'igny tiany tsy avita